Saking tigang talian diri, pelamar pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja P3K ring Kota Denpasar, 135 diri kajantenang nenten lolos tahap administrasi. Pelamar sane nenten lolos seleksi administrasi inucap santukan nenten anutin jabatan sane kalamar sareng pengalaman kerjaipun. Indike inucap kawedar olih Kepala BKPSDM Kota Denpasar I Wayan Sudiana. Lianan punika, pelamar sane nenten lolos tahap administrasi santukan ijazah nenten anut adung sareng pabuat formasi sane kalamar. Duaning asapunika, pelamar sane nenten lolos kantun sida ngamiletin masa sanggah sane kalaksanayang tanggal 19 kantos 21 Oktober. Pengumuman pasca sanggah kamargiang tanggal 22 kantos 28 Oktober. Wilangan pelamar sane nenten lolos seleksi administrasi pinih akeh rauh saking formasi tenaga teknis 1.114 diri saking 1.379 pelamar. Dadosnyane wantah 853 diri pelamar saking formasi tenaga teknis sane lolos seleksi administrasi. Pamekas ring tenaga kesehatan sane nenten lolos seleksi administrasi wenten 125 diri saking 992 diri pelamar. Formasi tenaga kesehatan wenten 300 formasi. Selanturnyane tenaga guru wenten 86 diri sane nenten lolos saking 793 diri pelamar. Formasi guru sane sayaga wenten 549 formasi. Raris ring tanggal 5 kantos 8 November pacang kasobiahang pengumuman daftar peserta galah tur genah seleksi kompetensi. Seleksi kompetensi kamargiang tanggal 10 November kantos 4 Desember sane jagi rauh. Antuk selanturnyane, seleksi kompetensi teknis tambahan kamargiang tanggal 15 November kantos 6 Desember. Jadwal pengumuman kelulusan kasobiahang ring tanggal 6 kantos 15 Desember warsa 2023. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.